Oh, hinuon yung magsabi, pati ka mo galing yung gusto. Yun lang, hindi mo may kiling. Bigla nyo lang, Bang Kapando. Sa pamilya, ano mo may kiling. Palakpakan. Ay, dapat na, ayok pa ba yan, oh. Oh. Takul. Oh. Okay, next. Pamilya ni Mamay Ling. Ay, Mamay Inya pa yan. Sorry, sorry. Mamay Inya, Mamay Inya. Mamay Inya, sorry. Ang pangkawati, si Mamay Inya. Mamay Inya. Inya, Junior, Junior, Inya.
pamilya ni Papa Jumit. Yan. Yan, huling na kami. Kita ni Papa Jumit.